Hoy, en nuestra materia de ciencias naturales, vamos a hablar del tema de el ser humano y la naturaleza. Vamos a conocer cómo se han modificado los ecosistemas desde que el ser humano habita la Tierra, que justamente con esto vamos a iniciar, porque debemos entender que desde que nosotros, los seres humanos, habitamos este planeta, todos los ecosistemas se han ido modificando drásticamente. Vamos a ver a continuación cómo han sido esos cambios. Podemos identificar esos cambios a partir de tres grandes momentos históricos en el planeta. El primer momento histórico importante que marcó la pauta para comenzar con estos cambios es la prehistoria. Primero, éramos una sociedad nómada, cazadora y recolectora. Nómada quiere decir que íbamos de un lugar a otro. No estaban las personas que habitaban en la prehistoria en un lugar fijo. No tenían una casa o un hogar. Por eso iban de lugar en lugar. Cazaban, recolectaban y el alimento que obtenían era de las especies que cazaban en aquel entonces. En la prehistoria es donde se desarrolló la agricultura y gracias a ella es que se cambió al sedentarismo. El sedentarismo quiere decir que las personas se establecieron ya en un lugar fijo, es decir, ya no eran nómadas de un lugar a otro buscando alimento, algún techo para sobrevivir, sino que gracias al desarrollo de la agricultura pudieron asentarse en un lugar específico al que podían llamar casa u hogar. Este es el primer cambio en el que podemos ver cómo el ecosistema se va modificando a partir de estos tres grandes momentos históricos. El segundo es la revolución industrial. En este hecho histórico se usaron máquinas de combustión interna y gracias a ello se dio la construcción de nuevas ciudades. Otro hecho histórico importante es en la actualidad. ¿Cómo es que en la actualidad el ser humano puede seguir transformando el lugar donde vive drásticamente? Bueno, en nuestra actualidad usamos nuevas tecnologías y esta que estamos viviendo es una nueva revolución, la de la información y el conocimiento. Lo obtenemos ahora no solo a través de diferentes actividades como las que se realizaban en los hechos históricos anteriores, sino que obtenemos la información y lo que sabemos a través, por ejemplo, del Internet, que es la mayor red por la cual podemos aprender y buscar información, incluso de lugares que no conocemos hasta ahora. Todas esas nuevas tecnologías nos permiten acceder a esa información. Por eso se dice que en la actualidad estamos viviendo una nueva revolución. Recuerda los tres hechos históricos importantes que han ayudado al cambio drástico de los ecosistemas en la vida. La prehistoria, primero, con el desarrollo de la agricultura, el cambio de nómada a sedentarismo, la revolución industrial, utilizando máquinas de combustión interna y construyendo nuevas ciudades, y en la actualidad podemos decir que existe también una nueva revolución con el uso de nuevas tecnologías. Esta revolución la llamaremos la de la información y el conocimiento.